Tangde sar pini nili nang pan kar jalan teke la pen lo kar biang long arat la pen NC hela ra tum EPSLC AB cetak tang lo pula bang so butak ahok ma ahok ke la pen kolosi A la pen kolosi B la bang so butak nang di tang aklar dat tak kar biang long arat tang la Netum APHLC pula tante netum top ranking netum ke neli hello Sarkiri Rong Parke General Secretary Alang Lilo Vikram Hansen Rajesh Tiso Rajen Timum Dhoniram Rompi Lapen Dolan Deuri Teron Lapen Samson Teron Laikui Nilitum hello and then Nilitum ke AB pun Nilitum Pupe APHLC ke APHLC pun anak non AB buka peklang ke Nilituman lega peklang kali lega marno lega peklang na kaningkia tum tu hala ajha tum non long hala long walk tu ke dam tum la tum si ke peklang lagi nilitum ke pupi lagi APHLC ke siben lah aku APHLC nilitum ba job program setal job party setal lah pulo Central Body Pen President General Secretary tum chini dunde pin pen a program ki end ke lage APHLC a program kali lage lage non hala nang li muhe ki pu lai ho ya program ke lage APHLC a program kali lage mane la ke me thang jong ben oi hala tum aning ke hang pen bang party ke chesan bang tum lo mene la son bang year ko la si la bang so lam la sinang ni Kardak pen, karbeng long rat kapan ketang ko, jorul. Tante labang so EPSLC po program long, nang ni pana arju je pin pen, rada tum dunang jima, dunang le labang so betak nang di karbeng long rat lapen NC la rada pan nang di tan, paklar jima. Neli pen, ba General Secretary pen, neli tum, Central Body tum ningje je tikke. Lake APHLC program kali lo, jom si APHLC program kali dia si kita boleh te lake APHLC kapi phuk akam pinak ko gadi lake, lanon hala mobile nang litu no kubom AB puki puatum kupin ini, lalu ke lake APHLC kapi phuk ya kam lo se claim lo, election lo nili pana pe rem ya pan lo, lapen nili position kapang day ya pan lo se claim lo lake. La nili kopulama nili position hedi nili kang tui kang day la na pang day ya pan lok se claim la lage AP non MP election na nili pan a perem ya pan se claim la lage la si jo si tum kar piang long la pen siksidul pangtang ni autonomous state talang long nang ji pulotan te ni tum lo pen si claim nang ji lo ke the ka tum si claim nang ji ni tum ke lo baning je ver lo alam si kaning je ver atum la posin nili tum pu petik ke hala aka pregalong ki dun ke la ke APHLC ka pi phuk ke plan de po la si nili ta choning ri lo man hura hala bang APHLC pu ke krong thapra non APHLC ka pi phuk aka ke claim atum long ke dun de nang ji la ke dun de nang ki dun lo te la ke APHLC ka pi phuk lo lage BJP RSS bongo sena to man ke rap dun lo la thek lor lo ako ni tum ke chini ke la non hala ke dam bom tum ke la ke BJP pen bongo sena RSS tum si ke rap dun lage pupi de hala tum ko nat pen lo po ana poisa ke lom po di police tan ne dun de lo hala tum mangi neli tum mangi download de APHLC tum procession rally download de police tan ne dun ti ke neli tum man ke Kita hal tu mau pan ke nemni mana ni tumpu red lo la salam amanon ke nemni long bang nem dum hoi pu pu bedam long le dak setan non pi aku bedam long et le Tangde chorol la sa nang di ketan ko